بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Элчанах Дала ша къинхетам бахийтара, маьрша витийла иза. Цуьнан дешнашкахь, цо олуш долчу дашехь, шух уггар диканиг аьлча, цо хьахош хилла долчу муьлхха декъехь, оцу Ӏамалехь, уггар диканиг аьлча, оцу уггар дикачуьнга кхача, оцу дарже кхача, и Ӏамал яа, оцу тӀехь сутара воккхуш бусалба, Делах тешаш хилла волу стаг, оцу тӀехь иракарахӀоттош далийна, тӀаккха еш йолчу Ӏамалехь уггар диканиг аьлла, Далла гергахь диканиг, Далла гергахь лекханиг, Далла гергахь везаниг, и хилийта, и хила къахьега, и Ӏамал яйта далийна Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иштта Ӏумар кӀант Ӏабдуллах, Дела реза хуьлда шинна, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «خير الناس أحسنهم خلقا». Нахалахь уггар диканиг хаза хилла долу гӀиллакх дерг ву аьлла нахалахь. ТӀаккха и хаза гӀиллакх дерг массо а балхахь а лакхара. Иза Далла гергахь лакхара хуьлуш хуьлу иза, Далла герга хуьлуш хуьлу иза, оцу хаза хилла долчу гӀиллакхо ирсе, декъала хиларе ша вига а вуьгу иза, хӀунда аьлча воьрза меттиг ялсамане цуьнан хуьлу. Оцу хаза хилла долчу гӀиллакхо. ТӀаккха иштта Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, далийна шен дашехь: «خيركم إسلاما أحسنكم أخلاقا إذا فقهوا». Шух бусалба динехь уггар диканиг мила ву аьлча, гӀиллакх шен хаза хилларг ву, динах кхетам болуш, динехь кхетам болуш, аьлла даладо Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀоккхахь бехкам улле буьллу цо. ГӀиллакх хаза хилча, цуьнца улле дазош дерг хӀун ду аьлча, кхетам хилар стегехь, ша йоккхуш йолу хан-замангахь. ТӀаккха кхетам хилар ша деш долу ламаз. Масала, хӀунда до, хьенан дуьхьа до, хьан лолалла деш до, и муха до, и маца до, цу тӀехь дерг, парз дерг, суннат дерг, гӀиллакхехь дерг, ша марха кхобуш хилча, хӀунда кхобу? Хьенан дуьхьа кхобу? И кхобуш хилча, ша хӀун лардан деза, хӀун лело деза? Мичуннах генавала веза, хӀун муьлхха хӀума дехка деза? Иштта ахь еш йолу Ӏамал. Цундела боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шух бусалба динехь уггар а диканиг мила ву аьлча, гӀиллакх шен хаза хилларг ву, кхетам болуш динехь. Динехь хьан кхетам хила беза. Ахь еш йолу Ӏамал муьлхха Ӏамал елахь, оцунах лаххара барамехь хилла кхетам хила беза, ца хилча, ца болуш хила болу. Оцунах кхетам хила беза, ахь деш дерг хӀун ду, хьенан дуьхьа ду, и хӀунда до, и стенна до, и хаа дезаш ду, цунна барам хаа беза, маца до, иза кхетам бу. Цул тӀаьхьа Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «خير الناس من طال عمره وحسن عمله». Нахалахь уггар диканиг мила ву аьлча, ша дуьнен чохь хан-зама еха яьккхинарг, шен Ӏамал дика а йолуш. Еш йолу Ӏамал дика а йолуш, хан-зама а дуьнен чу алсамъяьккхинарг, шерашкахь алсамъяьккхинарг. Шуха: «وشر الناس من طال عمره وساء عمله». Нахалах уггар вониг мила ву аьлча, дуьнен чохь йоккхуш йолу хан-зама дукха а яьккхина, еш йолу Ӏамал гӀо ерш. ГӀо Ӏамалца дуьнен чу хан-зама еха яьккхинарг, и шух уггар вониг ву шуна. Еш йолу Ӏамал дика а йолуш дуьнен чохь хан-зама еха яьккхинарг, и шух уггар диканиг ву шуна. Дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама еха а яьккхича, Ӏамал дика а хилча, цуьнан Ӏамал алсам хир ю, Дела реза волу. Ламазаш дуккха а хир ду цуьнан, марханаш дуккха а хир ду цуьнан, луш хилахь закат, сагӀа, шен барам хилахь, иштта деш хила долу хьаьж, Ӏумрат, диканаш, Дела хьахавар, Къуръан дешар, доӀанаш дар, диканиг шегара далийтар, вочух ларвалар. Ша дерриге а диканиг дар Ӏамал ю, вочух ларвалар Ӏамал ю, Дела реза волу. Цундела шух уггар диканиг дуьнен чохь дика Ӏамал йолуш, дуьнен чу хан-зама еха яьккхинарг. Шух уггар вониг дуьнен чохь ша волчу хенахь вон Ӏамал йолуш хан-зама еха яьккхинарг, хӀунда аьлча и къинош цунна дукха хир ду, хан-зама яха мел яле а. Вон бен Ӏамал цуьнгара хуьлуш ца хилча, хан дӀайоьдуш хилча, вонаш тӀедетталуш сов долу цунна. Цунна боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ткъа диканца, дика Ӏамалца хан-зама еха яккхар, и Делера ниӀмат ду и, Делан дика ду и хьуна дина. А вон Ӏамалца хан-зама еха яккхар, иза дуьнен чохь волушшехь, иза Ӏазап ду. Ӏазап ду иза, тӀаккха вон Ӏамалца дуьнен чохь хан-зама еха яккхар, дуьнен чу волуш дуьйна а, тӀаккха цунна бекхам бу хуьлуш, эхартахь сов тӀехбаьккхина а хир болуш. Кхечанхьа боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «خير الناس أنفعهم للناس». Нахалахь диканиг мила ву аьлча, нахана сов тӀех пайден верг. Шех сов пайда болург, дика хӀума шегара сов нахана сов дӀакхочуш дерг. Цо деш долчу хӀумангахь хӀорамма ша шега хаттар дича, ша Ӏаччехь, тӀаккха ша деш долу хӀума, дуьтуш долу хӀума, лелош дерг а, долу хӀумангахь шен хьажар, шен вахар-вар, дар, дитар, де а, буьйса а, тӀаккха луш хилла цо, сацош хилла цо, массо а хӀума и хьенан дуьхьа ду, хьенан дуьхьа ду, мича пайденна ду бохуш, цо дустар, озар цуьнан хилча, хӀоранна хуур ду шегара мел пайда дӀахуьлу. И пайда сов тӀехь болург нахана, иза уггар диканиг ву боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ахь деш долу хӀума, хьоьгара дӀадолуш долу хӀума, ахь деш долу, олуш долу дош хилли, хьажош болу бӀаьрг хилли, ладогӀарш хилли, я вахар-вар хилли, тӀаккха боккхуш болу ког хилли, башхалла а яц. Иза ахьа нахана дика болх хилийта боккхуш бу, я нахана хьайгара вон болх хилийта боккхуш бу. Оцунца дустар, озар хилчи, «خير الناس أنفعهم للناس», боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, нахалахь уггар диканиг нахана сов тӀех дика шегара сов долуш верг ву боху. ТӀаккха оцунна барам лелош хилчи, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо далийна аьлла, дуьйцу Малик кӀант Анасах, Дела реза хилда цунна: «الخلق كلهم عيال الله تعالى». Халкъ дерриге а иза Дала кхоьллина халкъ ду, Делан доьзал олу цунах. «فأحبهم إلى الله عز وجل أنفعهم لعياله». Ткъа Далла уггар дукха везарг шен доьзалехь, оцу доьзална сов тӀех пайденна верг. И бохург ду, Дала кхоьллина халкъ и да, дерриге адамаш ду уьш, оцу адамаш юкъахь, оцу нахана юкъахь уггар а сов тӀехь оцу нахана пайденна верг Далла дукха веза ву. ТӀаккха бехаш хила болу нах, уьш а, الأغنياء أوصياء, бехаш болу нах, Уьш ша тӀехӀиттийна, оцу даьхнина тӀехӀиттийна нах бу, весет дина. Оцу шен-шен хан чохь тӀера закат дӀа а лур ду, гӀийлачунна, мискачунна сагӀа а кхачор ду. والفقراء عيالي, къен нах, и шен доьзал бу. فمن منع مال عيالي أذقته عذابي ولا أبالي. Шен доьзална дӀакхача дезаш долу напха дӀа ца кхачийнарг, оцунна и Ӏазапе лоцур ву ша, цхьа а бала а ца кхочуш цунна, ша Ӏазапе хӀунда лоцу аьлла. Масала, шорта даьхни долуш бу, хьал долуш бу нах. Делахь, и даьхни оцаьргахула оцу къечу нахе дӀакхача дезаш, хӀунда аьлча мел дукха даьхни хилча, цхьана адамо яалург бан яалур яц цуьнга, цхьана адамо тӀеюхург бан йохалур яц цуьнга. Цо чул мерза яа мега цо, цо чул хаза юха мега цо, делахь цхьана адамо юург бан яалур яц цуьнга. И важа дисина дерг, оцу тӀера дӀадала дезаш долу цо шен, масалан, парз закат дӀалуш валахь, и буха диснарг хьанал хуьлу цунна, и парз закат цо дӀа ца делча, и ша дерриге хьарам хуьлу цунна. Цундела боху, и хьоьгахула дӀакхача дезаш долу даьхни, и кхача дезаш я дӀа ца кхачийча, ша хьо Ӏазапе лоцур ву, Ӏазапе лоцур ву ша, бала а боцуш. ХӀунда аьлча Дала дуьнен чу дохучу хенахь кхоьллина ду вай цхьаберш, хьола дай бина, вуьш юккъера барамехь бина, вуьш къен бина. Дала и даьхница, и даьхни хиларца, и даьхни да ву зуьш. Даьхни ца хиларца и къениг ву зуьш. ХӀара и даьхни даларца зуьш ву, важа ца даларца зуьш ву. ТӀаккха и даьхни делларш, оцу шайн Дала зерехь чекхваьлла кӀезиг ву. КӀезиг ву. ХӀунда ву? Ялсаманехь дукхахберш къен нах хила болу дела. Шен къеллехь чекхваьлларг дукха ву, шен зерехь. Къоьллица зийнарг и чекхваьлла ву, дукхаверг. Оцу шен Дала зерехь. А вехаш верг оцу шен бахамехь, оцу тӀехь чекхваьлларг кӀеззиг ву. ТӀаккха Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша дечу доӀан юкъахь даим Деле доьхуш хилла цо: «Везан Дела, мискачех ве ахь ша, мискачаьрца къематдийнахь гӀатта а ве ахь ша». ХӀунда аьлча оцу даьхница зер, иза зер чӀогӀа ду. Оцунах чекхволуш верг цхьа кӀезиг бен воцу церан. ТӀаккха иштта Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «خير بيوتكم بيت فيه يتيم مكرم». Уггар а хӀусамех дика хӀусам хӀун ю аьлча, шена чохь бо долуш, оцу бо лерам болуш. И хӀусам уггар дика хӀусам ю боху. Пенаш тамме хиларх, тхов лекха хиларх, чохь тӀехь кхелина хиларх, и хӀусам дика лоруш яц Далла гергахь. Уггар дика хӀусам хӀун ю аьлча, бо лерам беш йолу хӀусам, и хӀусам Далла гергахь сийлахь ю, уггар дика хӀусам и ю боху. ТӀаккха оцунна бай лерам бича, оцунна хуьлуш долу даржа, оцунна хуьлуш болу бекхам, кханале догӀу долчу къематдийнахь цунна Дала лун долу даржа, иза деза а, сийлахь а ду. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь далийна: «أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة». Ша бо тӀе а лаьцна, цунна дола деш верг, цунна оьшуш дерг латта а деш, цунна Ӏуналла деш, и Ӏама а деш, и Ӏалаш а веш. Иза а ша кханале догӀу долчу къематдийнахь, ялсаманехь иштта хир ву аьлла, цу йо ши бӀаьрг метта морзах баьккхина, иштта уллехь хир ву шаьш аьлла. Бо. ХӀокхахь боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггар дика хӀусам, шена чохь бо долуш, и бо лерам болуш. Оцу бай лерам беш хӀусам уггар дика хӀусам ю. И мел тхов чу божа болуш елахь, и буьйда кибижкех и дина делахь, шен чохь бо лерам буй, и Далла гергахь уггар дика хӀусам ю-кх и. Оцу бо дола деш верг, кханале догӀу долчу къематдийнахь элчан уллехь лулахо хир ву-кх, иштта уллехь хир ву-кх иза. Иштта элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай бусалба динехь йолчу Ӏамалех, и Ӏамал йича Далла гергахь уггар диканиг мила ву бохуша, иштта хӀара ву, хӀара ву, хӀара ву бохуша, и дакъош дуккха а дагардина. Ткъа цу веза а, сийлахь хила волчу Дала хӀара хаза хила долу бусалба дин довза ма-деззара довза, лело ма-деззара лело, духур доцуш хила долу ийман лойла, дӀадуьйцург хезчо пайда эцарш дойла. Берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине бан ялсаманца бекхам бойла. Къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.